Shalom Mamang, saya Firman Marudut Jeremy Arwan akan menghafalkan Ale Amanami. Ale Amanami nadi di Banua Ginjang, sai pinar badia maguarmu, sai romah harajaonmu, sai saut ma lomoni roham. Di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesa madosanami, songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pa ngago. Ai hodo nampuna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, salelengni lelengna. Amen. Awo Persia di debata Jehovah hido ama pergogo naso hatu dosan natumompa langit dohot tano. Awo Persia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai, dimana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tondi perbadia, andorang so habubuan hido tuhata natumaon nabernip di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natuat tu Banua Toru dung ditanong namulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo lau putul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak namangolu dohot namate. Awo Persia di tondi parbadia jal adong sada uria nabadia, uria hatopan ni halak Kristen angkan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora sudah.